M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Abale anga okondeka mwa Ambuye, tikulandireni ku programu ya Tilankhuleni Ambuye, ndipo lero ndi lachitatu pa 18th December, sabata lachitatu pa nyengo ino ya Advent. Ndipo mawu oyamba akuchokera m'buku la Yeremiya mutu 23 kuyambira verse la 5 mpaka 8. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Agrina Bukani kuchokera ku St Andrew Kagwa Parish mu Archdiocese Lilongwe. Ndipo uthenga wabwino ukuchokera pa Mateyo mutu 1 kuyambira ndime ya 18 mpaka 24. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi a Monsignor Patrick Tawale kuchokera ku St Andrew Kagwa Parish mu Archdiocese Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la mneneri Yeremiya. Chauta akunena kuti akubwera masiku pamene ndidzaphukitsa Davide, nthambi yowongoka imene idzakhala mfumu ya nzeru, yoweruza m'dzikomo mwachilungamo ndi mosakondera. Pa masiku akewo Yuda adzapulumuka ndipo Israeli adzakhala pabwino. Adzamutcha dzina ili lakuti Chauta ndiye chilungamo chathu. Chauta akunena kuti akubwera masiku pamene anthu polumbira sadzidzatinso. Pali Chauta wamoyo amene anatulutsa Aisraeli ku dziko la Igupto. Koma azidzati pali Chauta wamoyo amene anatulutsa Aisraeli ku dziko la kumpoto ndi ku mayiko onse kumene anawabalalitsira. Ndithu ndidzawabwezera ku malo amene ndidapatsa makolo awo. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mu mthenga wabwino monga adalembera Mateyo woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Kubadwa kwa Yesu Khristu. Kubadwa kwa Yesu Khristu kudatere. Amayi ake Mariya adafunsidwa mbeta ndi Yosefe, koma asanalowane Mariya adapezeka kuti ali ndi pathupi mwamphamvu za Mzimu Woyera. Mwamuna wake Yosefe anali munthu wokonda chilungamo, komabe sadafune kumchititsa manyazi poyera. N'chifukwa chake adaganiza zakungothetsa ubwenzi osachitapo kanthu. Akulingalira choncho, mngelo wa Ambuye adamuonekera m'maloto namuwuza kuti, Yosefe mwana wa Davide, usaope kumtenga Mariya mkazi wakoyu. Pathupi ali napopa padachitika ndi mphamvu za Mzimu Woyera. Adzabala mwana wa mwamuna ndipo udzamutcha dzina lake Yesu, chifukwa adzapulumutsa anthu ake ku machimo awo. Zonsezi zidatero kuti zipherezere zimene Ambuye adalankhulitsa mneneri kuti namwali wina wosadziwa mwamuna adzatenga pathupi nkubala mwana wa mwamuna. Mwanayo adzatchedwa dzina loti Imanuele, ndiye kuti Mulungu ali nafe. Tsono Yosefe atadzuka adachita monga momwe mngelo wa Ambuye uja adamuwuzira. Adamtenga Mariya mkazi wake uja. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Lero abale anga okondeka, tikuona kuti Chauta ifeyo amatilankhula kudzera njira zosiyanasiyana.
suyu Yosefe adamulankhula Ambuye kudzera mu mngelo uja kumpatsa uthenga. Ndipo Mulungu satilankhula kudzera m'maloto okha, koma amatilankhula kudzera mzizindikiro zosiyanasiyana, kudzera mwa anthu anzathu, komanso zotichitikira mosiyanasiyana. Yosefe Ambuye Mulungu atamulankhula adakhulupirira. Chikhulupiriro ndi chofunikira pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Popanda chikhulupiriro nkovuta kuti chikhristu chathu chipite patsogolo. Yosefe adakhulupirira Mulungu pa zonse, ngakhale mbiri yake ikadawonongeka kuti wapatsa amayi athu Mariya mimba nthawi isadakwane yoti akwatirane. Iyeyo chifukwa cha chikhulupiriro chake mwa Mulungu chopanda malire, zonsezo adayiwala. Chitsanzo chabwino chochokera kwa Yosefe. Tilipo anthu ambirimbiri timachita osankha kuti lero ndimkhulupirire Mulungu, mawa ndisamkhulupirire. Tikasanduka Akhristu otsatira Ambuye Yesu, chikhulupiriro chathu chizikhala unconditional. Lero tidzifunse kuti kodi ineyo kufuna kwa Mulungu ndimakuyika patsogolo? Kodi ineyo ndikati ndakhulupirira Mulungu ndimanena ndizenizeni kuti ndimamkhulupirira Mulungu ndi pa moyo wanga wonse chofunikira kwambiri ndi chikhulupiriro? Yosefe atipatse chitsanzo chabwino. Chitsanzo chili apo ifenso tipemphe chaulere choti chikhulupiriro chathu mwa Mulungu wachikondi chonse chikule nthawi zonse. Amen.